Malawi Today. The DC, the last man standing, man of all seasons, kuyimirira Malawi mosayang'ana mtundu, mosayang'ana chigawo. Ndikaona anthu akumpoto ndimawatenga kuti ndi abale anga. Karonga, Nkhata Bay, Mzuzu, Chitipa, azibale anga okhaokha. Ndikayang'ana pakati, chigawo cha pakati, Mchinji, Salima, Dowa, Ntchisi, Dedza, azibale aine amenewo. Ndikayang'ana kumwera, ma district wonse, Neno, Mwanza, Nsanje, Chikwawa, Mulanje, Thyolo, Phalombe, azibale anga. Ndikayang'ana ku Eastern Region kumene anthu akuvutika kwambiri, makamaka ku Mangochi, Makanjira, kumene kunaperekedwa ndalama kuchokera ku Qatar, kumene kunanyamuka mafumu ndi a MP akumeneko kukatenga makobiri ansewu, kuanamiza anthu aku Mangochi, pakana lero nsewu sunapangidwe. Ndi uchisiru waukulu kwambiri kumatenga Amalawi ngati agalu, azibale anga. Ndipo sindingazakhale ndi mantha konse. Machinga, Balaka, Zomba, pena paliponse ine ndimapita. Ndili nawo maso, ndili nayo mikono, ndili nayo miyendo, ndili nayo brain yoganiza. Ndipo izi ndizapitirira nayo ikakhala nkhani yomuyimirira munthu amene ali oppressed mu ziko la democracy, ziko la Malawi limene anthu ake amangoyang'ana makobiri. Asogoleri sayang'ana za moyo wa munthu. Ngakhale anthu opemphera ndi makape okhaokha, amakhoza kumamuona munthuyo kuti akulephera, akulephera ntchito, koma amampitira ku nyumba kwacheku kumakampempha makobiri. Anthu amene ena amene akupangisa dziko la Malawi linolo kuti likhale dziko lomvetsa chisoni, dziko limene andale amango atola anthu osauka kumatitenga ife ngati agalu kapena ngati akapolo awo, ndiye ndi anthunso opemphera, makape ena a CCAP, malo mokuti akamuuze president chilungamo zulo, a Nkhoma Synod of the CCAP, chimenenso chili tchalichi changa, anapita kucheni ku State House ati kumakampempherera president kuti amfunire mafuno abwino nkhani ya chisankho, komanso kuti ati zonse ziziyenda bwino, osamuuza kuti Amalawi akuvutika, osamuuza mavuto amene akukumana ndi Amalawi, osamuuza kunena kuti fetereza kunja kuno kulibe. Ndipo nduna ya agriculture, Sam Kawale, akuyenera aziwe zimenezi, kunena kuti Amalawi akuzunzika, fetereza kulibe, fetereza mungopasana nokhanokha, mukungopita mujene mu Lilongwe, mu Wakawaka mu, ndikumagawana fetereza kuchokera ku smallholder, kumagagawana fetereza. Mukumamutenga fetereza uja kumamusiya m'matumba ndikumadinda mayina anu. Anthu opemphera ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ndimadabwa kuti kha ndi umphawi umene ukukupwetekani. Anthu opemphera ndinu amene munayenera mukhale pasogolo kumamuuza president chilungamo, kumuuza chilungamo kuti ziko silili bwino, ndalama ikungogwa daily ndipo zinthu zikungokwera, ndipo mavuto amene ati akumane ndi Amalawis amene aja, wena aja akanenedwa aja ambuyo, amene aja ndi pang'ono. Amalawi akutikumana ndi mikwingwirima yoopsa. Ndipo zija zinkatchuka pakati apo kuti anthu aku Zimbabwe amavutika, amene ajawo ndi pang'ono, koma Amalawi avutika koopsa. Ziko ilili lafika pena pache moto uja ukuchepa, mmene kukutenthera moto ukuchepa. Ndena achi basi akavale makolala awo basi, mimba khwepe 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 khwepe, ulendo ku State House basi, ndikumakanena kuti bwana, zinthu zili bwino, tikukupemphererani, ndipo zisankho zitikufuna kuti muwine. Ati awine ndani? Inu ndinu makape kwambiri. Ati awine ndani? Asatana inu. Mama kuti mukamuuze kuti akulu, mmene zinthu zilili, you need to step down, muchite resign. Ndiye basi kumanena kuti tikufuna tikuyikeni manja basi, kumene kujako phwi, kumene kumatafunani nyama zanu, masoseji anu, masoseji kumene koko, kumwa imwe kumene koko, mawaini ali, basi ulendo kumapita mmakwanu. Inu anthu omvetsa chisoni kwambiri, uthenga umene ukupita ku ma estate akumulanje mamawa uno, makamaka ku Lujeri Tea Estate komanso Eastern Produce komanso ma estate onse akuthyolo, ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti Vincent Wandale ndi ineyo tilipo, and do not touch our people, do not touch thy people, chifukwa m'ma estate mu mwakula uchisiru kwambiri. Ndipo inu a Vitumbiko Mumba, popeza ndinu minister yekhayo amene mwasalako kuno ku Malawi, ndafuna mumve uthenga umamawa uno kunena kuti muthamange kupita ku Lujeri Tea Estate kumene azungu tsopano akufuna kuti azizuza anthu. Tikunena panopa, as we talk this morning, bwana Vitumbiko Mumba, kumene muliko kapena amene muli nawo pafupi, mwatumizire audio kunena kuti he must intervene immediately, kunena kuti anthu azungu aku Lujeri Tea Estate achosa anthu opambana 500 ku Chikuli Division. Nkhani yake ndiyonena kuti azungu aku UK anabwera miyezi 2 yapitayo kuzawauza anthu kunena kuti ifeyo takondwera ndi tiyi wanu wokoma, ndipo aliyense timpasa 500 bonus, kuchokera kaya ndi osesa, kaya ndi otchera, kaya ndi wamfakitale. Azungutu anyachi amakobiri aku UK anabwera kuzanena kuti adzapereka bonus, ndipo izi zisizobisaso iyayi, aliyense akuziwa, ngakhale ma capital, ngakhale ma managers akudziwa kunena kuti azungu anapereka ndalama yokwanira 500,000 kwa munthu ina aliyense. Sitikudziwa kuti Lujeri ili ndi anthu angati lero. Ndalama ija akuluakulu aja aidya, wapasa mwezi watha uja 24,000, mwezi unonso 24,000 out of the 500,000, and yet amachita kunena kuti ndipo anthu inuyo ndalama imeneyi musasewerese, mumangire nyumba zanu, mulipire sukulu zanu, ati kumawuza chonchotu. Lero lilero kukachita hire anthu ena achana kude ena achochokera ku tea association ku Blantyre, basi kuza malankhula ndi anthu kuti ayi, ayi, zimeja ndizonama, azungu aja amangochita joke. Azungu angachite joke ndi ifeyo? Azungu akachoke kunja azachite joke ndi ifeyo? Nde anthu zimeja zitamanyasa apanga ma demonstrations. Ma demonstrations ameja tikunena pano, ma ring leaders komanso anthu opambana 500 achosedwa. Ndiye tikufuna tikuwuzeni, Lujeri Tea Estate, minda imeneyi ya tiyi ndi ya makolo athu, ndipo ife zimatipweteka pakana lero anthu akumulanje ndi kuthyolo kuti inuyo azungu munabwera, instead of respecting us amene tili the owners of this land, mukufuna muzitizunza. Ndiye tifuna tikupaseni warning kunena kuti anthu amene mwawachosa muwabwezere pa ntchito, chifukwa anthu ndi osalakwa. Muwabwezere pa ntchito. Ngati simuwabwezera pa ntchito, tichita mobilize, atichita na mobilize Mulanje ndi Thyolo. Tikufuna tikuthamangisani nonse, muzipita mmakwanu. Ndipo musaone ngati nkhani imene tinayiwala. Nkhani imene sitinayiwaletu, nkhani imene sitinayiwale. And munayamba system, Eastern Produce komanso inu Alujeri, munayamba system yosawalemba anthu ntchito. A Vitumbiko Mumba, mukuyenera mumve zimene zizi. Ma estate onse akumulanje ndi kuthyolo, makamaka Eastern Produce, anayamba ujeni system yosawalemba anthu ntchito, kumangowapasa anthu ganyo ya mwezi ni mwezi, miyezi 2, miyezi 3, ikatha awachose, ati kuopa kupereka ma maujeni ma pension komanso other benefits. Izizi ndikuzuza anthu amene ali osauka, anthu amene ali land ndi yawo, anayenera kumachita benefit. And tiyi amene iyi tiyi, ngakhale President Chakwera nthawi ina ndinazamuuzapo kunena kuti tiyi sitimachita benefit ifeyo, tiyi amamuchita auction ku Kenya, and munomo mmangobwera fertilizer ndi machinery, ndalama zonse zimapita, palibe chimene chimapindulapo dziko la Malawi. So inu a Vitumbiko Mumba, popeza ndinu amene minister amene akuoneka ku Malawi kunoko kuti amene iyi ndi minister amene ali moyo wake welfare yake waisiya kwambiri pa anthu, mupite ku Lujeri mukachite intervene. Anthu achosedwa ntchito amene so ma salaries awo ndi ochepa kwambiri. Palibe amene amalandira 100,000, palibe. Ngakhale olo ma managers ama estate munati mwaone, amangooneka kuti awo ni manager chifukwa ali ndi njinga ya moto. Ena ukuagulira ma ati ma RAV4 achikazi aja, munthu wonenepa kwambiri koma kumakwera RAV4. Akuzunzika kwambiri anthu mma estate. Choncho mukuyenera mupite ku Mulanje mukachite intervene, muyenere mupite ku Minimini, mukuyenera mupite ku Greenock, mukuyenera mupite ku Lauderdale, mukuyenera mupite ku Esperanza, mukuyenera mupite ku ucheni, ku Limbuli Tea Estate. Kumenekonso anthu amenewa akuzunza anthu, even kuwalanda anthu malo awo, kuutenga muzi wonse ndikuwuzunguza ndi tea. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. So mabwana a Lujeri Tea Estate, we are coming for you. If you are not reinstating these people, we are coming for you. Andinso pali ena awawa akubalaka a Portland Cement amene akuzunza anthu ku Ng'anga area, amene akufuna kuthamangisa anthu. Ndafuna ndikulimbikiseni inu anthu akubalaka kunena kuti osaopa wina aliyense. Dziko lino ndi la democracy. Osamuopa wina aliyense, osalola kuchoka malo anu chifukwa anthu amene akufuna azikutengani inu ngati ndinu zisiru, ndife akapolo. Dziko lino si lathu koma ndi lawo. Ngati sapanga the needful kupereka compensation yokwanira, musachoke kumene koko, ngakhale ulo atu apolisi atabwera motani. And ngati kuli anthu ena omvetsa chisoni, ndi apolisi amene akumayenda m'manyumba mwa anthu usiku, kumayamenya anthu, kumasakasaka anthu kuti aziyapha. Ndamva chisoni kwambiri kuti apolisi anapita kung'anga ku area imene kuli akufuna kuti azipanga ku simenti ndi kumakasakasaka anthu usiku, zimene zili zosiyana ndi malamulo. Anthu ali ndi right yawo kukana, kukaniza malo awo kapena ayi. Ndi uchisiru weniweni kuti muzititenga ifeyo Amalawi ngati anthu osaganiza. Ayi, ifeyo ndife anthu oganiza. Dziko lino ndi lathu. Dziko lino si la munthu wina aliyense iya. Dziko lino ndi lathu. That is why ifeyo Amalawi tikachiona chinthu chikuti ichichi chikutipweteka, timayenera tizichita voice out, osakhala kumaopsezana iyayi. And ndi chani chimene munganene inu kuti ati mwachipanga muziko munomu? Ndi chani chimene mwapanga inu chimene anthu akhoza kumachitchula kunena kuti inuyo iMCP mwapanga? Popeza ndi apa mungopanga inu zinthu zofoira zokhazokha, basi kutanganidwa ndi kumafuna kumabera mavoti malo mwakuti mukalembese anthu muchilungamo. Uko tapitani ku Likoma mukaone Likoma Island, palibe amene alembesa za mavoti. Mupite ku Nkhata Bay, mupite ku Nkhata Bay, palibe amene alembesa za mavoti. Basi anthu pakana leroli anangobwera ndi machini awo, mama ake, ndikumanyamuka kumapita. You think we are stupid? And itu ndikuwuzani, there will be a day when we will rise against you. Ena ife tinapereka miyoyo yathu pa njanji, sitimaopa wina aliyense iyayi. Tisamaopsezane muno m'Malawi. Palibe amene ziko lilili lache. Ndipo mukanakhala anzeru, mukanauzana muchite resign, chifukwa palibe anything that you can show. Anthu akuzunzika kwambiri, ndalama ya ikugwa daily, zinthu zikudula, anthu akuzunzika, mankhwala muzipatala mulibe, fetereza ndi uyuyu kulibe, china chilichonse chinavuta muno m'Malawi. Ndiye muzikati nyasa nyonyonyonyonyo kuti boma ndi lomweri. Boma ndi lomweri lachani? Boma ndi lomweri la amanu. Palibe zokuti tiziopsezana muno Malawi. So mind you, anthu akubalaka, ndikufuna ndikulimbikiseni, akapitiriza zokuzuzani, imbani foni 0 ma 9 awiri 3 6 5 ma 0 atatu 5. Tibwera konko, tizapanga ma demo. Komanso Mulanje ndi Thyolo, konzekani. Ndipo kumene kuli a Vincent Wandaleko, konzekani, tiyimbirane mafoni, tikumane ndi anthu amenenso ambiri mwa iwo ndi atheba kumene kuja kumulanje ndi kuthyolo, komanso madera ena, ngakhale ku Lilongwe kuli anthu amene anakagwira ntchito mdziko lino, ana atheba, anapita ku South Africa koma akuzunzika pakana lero. Boma la Malawi linaba ndalama zawo. So tikuyenera tipange ma demo anyo ophatikiza anthu atheba, ophatikiza kulanda malo athu ati Mulanje ndi Thyolo. Mukafuna nkhondo, tiyiyamba nkhondo ifeyo ana obadwa kumene. Sitikuopa wina aliyense ya. Musamatizunzire anthu. Ndikunenatu ndi inu aku Mafisi, inu aku Kamfozi, inuyo nonse a Eastern Region, I mean Eastern Produce, mukuyenera musamale kwambiri, osamazuza anthu, makamaka azungu akulujeri. Kumeneko kuli mzungu wina akuzuza anthu kwambiri, akusiyana ndi Males, akusiyana ndi Sineru apa Esperanza. Kalekale kunali Fig, kumene kujako kunali Fig, kunali Sinero, kunali Lolesi, anthu azungu amene aja timakhala nawo bwinobwino, koma awawa akufuna azizuza anthu. Simero tu anapita, koma anali munthu amene Males anali munthu wabwino kwambiri. Males wa ku Lujeri Tea Estate, so friendly, osakhala kumazuza anthu ya. Kuliso amwenye ena mukufuna muzizuza anthu ma estate, amwenye ochokera ku India, tithana nanu posachedwa. Palitu amwenye ena abwino kwambiri, okoma mitima, koma osakhala zinkhanira zomafuna kumazuza anthu. So Mr Vitumbiko Mumba, minister yekhayo amene wasala kuno ku Malawi amene akugwira ntchito, amene tsopano wasukusula anthu, kusukusulisa anthu m'maso, ayamba kugwira ntchito kumaoneka ngati ni maminista. Chonde, you must take note of this. Lujeri Tea Estate ikuzuza anthu, yachosa anthu 500 ku Chikuli division, over 500, chifukwa chokuti anthu amachita protest ndalama imene analonjezedwa ndi azungu aku UK. Akufuna abere ndalama zawo. Kwabwera mabillions, chifukwa Lujeri yokhayo ili ndi anthu osakhala masewera. Ndiye kwabwera mabillions ndikumapasa anthu ma 48,000. That's completely utter nonsense. Ife sitimafuna nawo zopusa zangati zimene zozo yaya. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.